24 lo, pini Karbi Lo Charli Asong mate KSA atum amethang asai hem along pini nelitum press conference kebipon. Lasi press conference alam ningjeje aphrang neli itum birta pachetak alo tokpon mate isi press note tokpon. Lasi press note abang neli porhi-ikdetpo. Klardak pen pachinilo, KSA, ASDC, KNCA atum 1986 pen pining an kachesong ke komatne nangketoi pen le keklem kali. Song ahin pen khei longri kacheraikomji aphan arpu kedengpon ajoinesi klembom vangbom. Sonsi Hemprek apharman kachesong, adui ahoi kacheraikom mate give and take aron kekhamkhedun, UCC kekhamkhedun, CAA kekhamkhedun, PGR VGR along kepatharleji aphan haihui sitame song ahin pen lamrai dengponsi keklempon. Komatne abangphusi nangketoi, nangkapinkhat lapen ke nangkacherapdun pu kachipu ke angkur kave alamlo. Pachinithu ingtung, nelitum keklempon asai mesen pu nangchinidun pen penang an kethe keding atum mate officers atum nangcherapdunbomlo. Sitame nangrapdun thekserlo pura cheparoka-iji akenangsot ave. Lam paklarthu ingtung, Doctor Tuliram Ronghang, CEM, Karbi Anglong Autonomous Council, nangketoi lapen ke nangkerapdun pen le nelitum kachesong asai kedengpon kali. Kepajutsi alam, CEM Ronghang asangho jongsi rat aphan paderdepin pen PGR VGR along katharle aputhak paklardak pen than pachini asonte patumi niphai 6 August 2024 arni korte ingjir atum areng ahu sok sojokplotji apotlo. Raikom saikhi atum aphan hukum pi pen ilitum akhei atum aphan ahir ingtangrak pen areng ahu nangpasopi, kepatheng kepachok pen chenglok, kepatur kepasak sodak pen nelitum ahin pen hangponlo, prapjin pen judicial inquiry padora kechokche atum aphan pangsaivek nangji. Pachetak abang Kangthim Ingti, Publicity Secretary. Lalo nelitum pini press meet, Karbi Lo Charli Asong pen press meet binangkok abangke sonthom alam pen. Isi abangke CEM Tuliram Ronghang alangli kaprek kaprek amei along ningjeponbom je PGR, VGR aputhak kachesong along alangsi hukum kipi mate order kipi pensi la KSA lapen ASDC Youth Front atum kachesong pu alam abang alangli penang an public a-platform along kaningje ilitum thekdamlong. Nelitum Karbi Lo Charli Asong mate KSA pen Karbi Anglong arat aphan klardak pen pachini kangtung abangke nelitum KSA atum ke CEM ilitum aphan KSA aphan order nangkipi pen le ilitum keklempon kali. 1986 pen ilitum Hemprek aputhak nangklembom vangbomlo, lapen border aputhak, give and take policy aputhak puno, UCC aputhak puno, ilitum CEM nangketoi pen le ilitum kachesongpon kali. Ilitum rat aphansi keklempi apot, lapen Karbi Anglong arat a-issue aputhaksi keklempi apotsi pini arni anta ilitum rat atum a-issue ajoine pensi ilitum keklempon. Lasi komatme ilitum aphan nangketoi pen le keklem kali pusi pini Karbi Anglong arat aphan ilitum Karbi Lo Charli Asong pen pachinipon kangtung. Second, tangka maha alam. Alangli rat ahongjai along, kaprek kaprek rat ahongjai along ta ningjelo je alangli ta tangka maha nangcherapdun pusi pu. KSA lapen Karbi Lo Charli Asong pen Karbi Anglong arat aphan pachini kangtung abangke KSA atum CEM Tuliram Ronghang pen tangka maha endam pen le pini arni anta program keklempon kali. Kachesong pini arni ko-an kachesong angdeng ilitum kedeng pon ta CEM Tuliram Ronghang a blessing, CEM Tuliram Ronghang atangka nangkerap pen ilitum keklem pon kali. Pini ilitum Karbi Anglong arat aphan kachesong, pini ilitum Karbi Anglong arat issues aputhak ilitum karjap ke rat atum ilitum kachesong a-issue aputhak alanglitum aning kehang, alanglitum nangcherapdun aning kehang ajoine pensi alangli rat a blessing pensi ilitum kelong pen, rat a blessing kelong pensi pini ilitum chesong bom, klem pon bom. Lasi CEM Tuliram Ronghang si alangli ilitum aphan tangka mahan nangkipi pensi pini KSA atum program klem bom puke lake angkur kave alam, lake chobai alam pusi pini rat ahongjai along pini KSA atum pachinilo. Third abang ke nelitum kipuji kangtung abang ke police atrocities aputhak. Patumi theklonglo, Karbi arat lapen penang an songja songjapi atum areng ahu sonanglo. Alanglitum pinpur alo mate memorandum alo Karbi Anglong Autonomous Council aphan piji pulo. Birla pen alanglitum peacefully, without arms, without any sophisticated weapons pensi alanglitum peacefully pensi procession dolo. Lake democratic aron lo peaceful demonstration, peaceful procession kedo ke. Lapen Indian Constitution along Article 19 along ta tokdak dolo je, the peaceful assembly without arms, without sophisticated weapons puke lake la Indian citizens aphan ke a rights kepitang dolo. So laso a rights ateng pensi patumi Karbi Anglong songjapo songjapi lapen arat atum PGR VGR aputhak tharle nangji pu aputhak pen alanglitum kachesong dengponlo, lake mepiklo, lapen kachesong asongjapo songjapi atum aphan ta nelitum Karbi Lo Charli Asong pen choro ponlo lapen kurvangthu ta pajir. Sita patumi Assam a police atum patumi procession along kedam atum aphan alanglitum brutally pen ketheng kechok abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen Assam a police aphan ilitum pinremlo lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ilitum kedemand pon ke dak judicial inquiry binangji pusi nelitum appeal lo, athe dak patumi ason son police brutality ke lake democracy aron karkan pusi nelitum jongdamlo. Mo lason jongsi dobomlo pulote Karbi Anglong arat atum ke penap protest haihedetpo lapen kachesong akengkam dengpon haihedetpo. Jongsi police atum brutality jongsi lason doverlo pulote. Lasi laso aputhak ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke demand ponlote dak judicial inquiry doponeng lapen police atum angbong komame jongsi kechokche dokok pulote alanglitum aphan aron ateng pen alanglitum aphan phatek kalite jail tame bengpon nangji pusi nelitum demand ponlo. Lapen isi alam abang ke nelitum proper inquiry mo tanglo pulote nelitum tame Assam DGP aphan tame nelitum lo abang ke lodetpo. Dak judicial latum departmental inquiry bineng lapen dak kechokche a police atum aphan, police personnel atum kechokche dokok pulote Assam Police aron ateng pen alanglitum aphan ingsai nangji lapen jail tame dengpon nangji pusi nelitum labang ke rat aphan pachini ponlo. Lapen patumi ason son Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong songjapo songjapi atum chesong nangkok ke lake CEM Tuliram Ronghang alangli delay tactics alangli klemrong ajoine si patumi ason son aghotona do nangkok. Alang jongsi PGR, VGR along tharle damdet asonte lapen klemdet asonte soluk sodak atemon avedetji pulo. Sita non abang ke committee senglok pen gazette notification ave pu amen pen non abang ke tharle dam haihedet. Council atum along lahai gazette notification ke aphrang pen ta do nangji pulo lahai ke. Sita alanglitum careless, alanglitum chelangledet ajoine si pini la-an Karbi Anglong arat atum phonang aretlo. Pini ilitum Block 1 and Block 2 ta Karbi Anglong along lelul pu chipu nangkok, chipu longlok ajakong kedokok ke ilitum Karbi Anglong along gazette notification kedokok ajoine si ilitum chipu dam longlok. Lahai gazette notification jongsi ilitum Karbi Anglong arlo chipipon theklo pulote kopi pusi ilitum PGR, VGR gazette notification ta chipipon thekthedetlo. Lake council kachari asong japo, song japi atumsi kechokche pusi nelitum jongdam lapen CEM Tuliram Ronghang ta delay tactics alangli keklem ajoinesi pini la-an arni ta Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong song japo, song japi atum sungnang aratlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan ta choningriponlo, alangli delay tactics klemklera, la PGR, VGR katharle aputhak klempon serakrak nangji pusi nelitum ta pini laso through, laso press meet pen demand ponlo, jongponlo. Jongsi la PGR, VGR jongsi tharlepon serakre pulote la-an sose kachesong amede thepon-ilang non kevang arni. La-an sose Karbi Anglong arat atum nangchon-ilang. La-an sose Karbi Anglong arat atum la PGR, VGR aputhak chesong-ilang. Anke isi alam nelitum CEM Tuliram Ronghang aphan ta kipu kangtung abangke PGR, VGR ke kadokave Karbi Anglong arat ta chinilo je PGR, VGR hawaipur along do pu. Sita pini ASDC, KSA, KNC atum kachesong aphan pi pusi inghong nangkok. Lahai kachesong aphan pisi inghong nangkoklo. Aphrang pen ta dak illegal settlers Karbi Anglong along do-olo pu chinilo ra pi ta pi pusi klem ahedetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atumsi kechokche pusi nelitum ta jongponji lapen alanglitum jongsi kechokche pen alanglitum kachepakengji pulote alanglitum tharlepon serak nangpo lapen Karbi Anglong arat atum akemang alanglitum kroi serak pen klemvek nangpo lapen klem serak nangpo pusi nelitum appeal lo lapen alangliphan request korilo. Jongsi mo, jongsi apor ateng pen alanglitum tharlepon thekthe pulote kachesong amede abangke CEM Tuliram ta non ason abangke nangkhangdun-elo, labangke nelitum Karbi Anglong arat aphan pachinilo, la-an dolo. Pini karju